Menurut ngoni, kira-kira mana nih, ngoni tim mapan dulu baru nikah atau nikah aja dulu, Nah. nanti berjuang bersama? Masing-masing pilihan, kang. Betul. Kadang dorang bilang, "Duh, kalau mo nikah kong belum ada apa-apa dang." Nah, suka cuma, Bagaimana? Boleh no, asal makan nasi deng kerupuk. Iya. Bapasti jo, bapasti, eh. Aduh. Karena kalau bicara soal nikah, itu kan kayak ada juga yang kaitannya dengan rentan waktu torang berhubungan. Ada yang bilang jangan terlalu lama, jangan terlalu cepat. Menurut ngana bagaimana dang yang ideal ya? Kalau menurut kita ideal Karena kan itu beda-beda, kang. Iya, beda-beda, beda-beda. Kalau menurut kita sebenarnya kalau so menjalin hubungan sekitar 4-5 tahun kayak sudah so siap itu. Iya, so siap, kang. Maksudnya itu kan orang juga, orang tua dulu bilang mesti sekolah perilaku, sekolah kelakuan dang. Iya. Kira-kira teman Pro 2 ngoni pilih mana? Ngoni mau menikah, mapan dulu baru memang memutuskan untuk menikah, entahlah itu ngoni memang so punya pasangan atau memang belum dang. Betul, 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 betul. Atau memang menurut ngoni nggak apa-apa, nikah jo dulu, nanti sama-sama torang berjuang. Sama-sama senang, sama-sama susah. Mulai semua dari nol. Ingat kata tukang bensin. Iya, dari nol ya. Mulai dari nol ya. Kasihan juga sih. Siapa? Nggak sih. Dari point of view cewek. Kalau kita sih, menurut kita boleh juga sih berjuang sama-sama. Karena kan zaman sekarang le, cewek-cewek so lebih terbuka dang, dong pe mindset so lebih terbuka. Dan kadang kan orang pikir, "Duh, masa ngana mau ajak susah orang pe anak?" Ada loh. Ada yang suka kan? Iyo, ada tuh yang pikir, iyo, karena biasanya kalau torang berjuang sekali untuk mendapatkan sesuatu, torang menghargai untuk kehilangan dang. Torang menghargai supaya ndak kehilangan. Mar kalau misalnya, ya, semua instan, semua cepat. Semua cepat, kadang torang, "Duh, gampang kok mau dapat," dan lain-lain sebagainya. Oke. Begitu. Masuk akal. Setuju sih, pendengar setia. Kayaknya torang dua sehati, pendengar dengan pendengar setia. Jangan-jangan pendengar setia ini adalah Aduh, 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 aduh. Karena kalau torang bercerita, kalau bercerita berjuang dari nol, mungkin untuk sebagian besar cowok mungkin masih aman-aman aja. Cuma kalau menurut beberapa cewek yang sebenarnya boleh cari doi sandiri, dorang bilang independent woman. Nah, ini justru jadi hal yang mungkin akan nge-trigger dorang supaya, waduh, ngana pe, kita pe gaji lebih besar dari ngana ini, bagaimana ya? Ngana pe maksud? Kayaknya belum dulu. Nah, mungkin ini juga berbeda karena justru di beberapa hal seperti ini jadi depe kompleksitas tuh meningkat. Meningkat, iya, betul. Dan nggak menutup kemungkinan juga orang-orang yang menjalin hubungan justru akan udahan kalau ternyata dari sudut pandang dorang memandang segala sesuatu saja so beda. So beda, berbeda itu no, berbeda. Sebab itu kalau lebih mau menikah kan harus sesama atau visi misi. Oke. Kalau mungkin torang rasa berbeda, apalagi untuk para independent woman di luar sana. Karena mungkin selain meringankan beban sebagai kepala keluarga, torang kan Iya, kan karena dari sudut pandang laki-laki. Iya, betul, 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 betul. Iya Torang itu sih. Ada sesuatu yang torang mau achieve together. Betul. Asik. Makanya ternyata konten ya membuktikan kalau berjuang bersama juga ndak masalah asalkan komunikasi dulu, sepahamnya ndak atau seia sekata dulu, teman Pro 2. Pada akhirnya segala sesuatu akan ada jalan keluarnya kalau dikomunikasikan. Komunikasikan. Jadi hubungan itu Mama sangat papa dipengaruhi. Larang lah. Iya, betul. Banyak tanah atau nyanda Banyak lah. Tanah atau nyanda lah. Pakai korpri atau nyanda. Aduh, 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 Tetap kembali lagi kepada komunikasi. Betul. Jadi hubungan itu penting sekali komunikasi. Dan sebelum ngoni menentukan, pikir dulu jauh no ke depannya bagaimana ya, depe positif negatif. Wow, betul, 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 betul. Ini juga penting saran sekali. Untuk Arya yang mau memilih pasangan. Di luar dari semua kekayaan dan banyak tanah, kaya hati itu lebih penting le kwa untuk menerima plus minus dari ngana no ya. Siap, siap. Gitu. Aduh, Jadi dengar pokoknya kalau kakak so bilang mesti mau dengar. Siap, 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 kakak. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.